Chokihola Higher Secondary School along Karbi Anthem Kipadopon. Online pupenajok pinangan tribal akhay tumapan voter list along amen kang than. Anti-drug sa putak KSA song tumpen armu chejeng padupon si chirok to kami kipadupon. Karbing long life prime time birta long penili sami beauty pepi non birtang ton pen arjuponitha. Pini ni phain ko ratroxi nilip constituency ki parlo Chokiola Higher Secondary School along Karbi Anthem ki padopon ke chengsi a school phurkimo ki padopon. Principal Dr. Ronjirong Hangsurini ra kretroxi aning kan pen principal nang deng det pen school ke paching thur jia phan na pen akang tuyang deng ki charli jia phan ki matha ki do pen ajok pinang an ki chun pon bom si thek pon long lu. Lason si Dr. Ronjirong Hang inut thek ser lapen kapur hi ke ong maya bang nilip arat akupai ki mi pen ami thang rong long school ke pachar liji aphan ang hor ki pi pen ajok ami thang ta deng pami si school ke paching thor lapen ason ason akimi asai ki claim si thek pon long ring ti. Dr. Ronjirong Hang lake inut kapur hi ke ong nai ke lata inut lo MSc MSW MPhil PG JMC B.Ed LLB PhD an kapur hi kachipaduk thega bangsi pini nilip arat kopai kimi education along lo ki charli jianathu kangthur pon theke misen pusi raratumta chithan pon lapen Karbi pen Anthem padote misen ji pumathasi Karbi Cultural Society amaipu Chandro Singkro ke togalunjer pen Anthem paduponta memapu Chandro Singkro along hukum hangdamsi hukum kilong teng pen Chandro Singkro pen ke kitok alunjer penta Karbi Anthem padupon long lupusi Dr. Ronjirong Hang pen lamthe nang chepak langdun si lasi Karbi anglong a school tinta paduponte misen poputa media pen pachini pong Pini Ladakh Chokiola Higher Secondary School along first ever singing of Karbi Anthem mate Karbi Khaya Lunjil Kilun Cheng a school pu ke pamon pon ajai megalong pini dak nanga chetong dundo dak Chokiola Higher Secondary School SMDC President Mr. Bapuram Rongpi lapan kako Vice President Edwardson Ronghang lapan kako Community penanga chetong dundo Rongpi sangho lapan ke dak staff kado kawe student tum chingrum rapet pensi pini la so first ever singing of Karbi Anthem ke paman along kado kawe chingri pet pensi pini talon pon lo lasi laso first ever singing of Karbi Anthem mate Karbi Khaya Alunjil laso school mate school awalmon along educational environment long kelun chenga school la bangke pini Chokiola Higher Secondary School hanlo lasi laso a school pini lason kilun ponji pu isia kemang bangke apang pentan ni tum kaching wai do asila so kaching wai pada bangke ni tum dak Chokiola Higher Secondary School SMDC teaching staff kado kawi tempat ching wai pan lo laso ching wai det pen api ilitum KCS along president Mr. Chandro Singh Kro along si nili dak alo isi tokon si approach dam loje nang li lun jil ketok jumesan aposi taswa lun jil Chokiola Higher Secondary School along morning assembly along palun long ye masal usi nili
ahem a residence along dam si humri dam pen isi permission and dam lo isi a lo pongon pen si ama sialang danang phak don lo je meong chodalam lo me par pik lo nilitani ngarong lo nang litum la so la pen la puson morning assembly long kilunji la so khai lunji puke school ang bong pen ke nang litum chukala higher secondary school hello nang ke approach cheng lo nal pen ga than cheng lo la sila so application ni listame Autonomous Council atum pen chingwai po la pen ke la district isi kado kawe along tin a school a college university la pen belek establishment along samai ke palun ponjia phan chingwai pon po pusi alang lihin pen stame isi lamchak nang pidon lo Chuki hola pen sonjit kro carbing long life. Six schedule rona ting pen non tribal atumaphan voter list pen amen kang thanji pu kachi song bom pen power mate jakong kavidera joksi niltum APHLC song pen ke thanlong le datlu sitame halapu non tribal atum abangke tribal akhai tumaphan kilang plot si joy pen voter list along pen amen ing than bom nu pusi pini aruni phaing ko da trok siani APHLC atum pen phirangkya mai kang ne hut ningje pon Aruna teng pen si ili tumke inglong aso kalidera tumaphan voter list pen amen kang thanje phan chisong pondu monta nona bangke inglong aso kalidera tumabangsi ili tumaphan voter list along amen nine than ronglu carbing long along kidam tanga kiliga hut pinang anatum vote ke jogdun long ledet lapuson do voter id ke dokok aphita vote ke jogdun long ledet lake ili tumaphan amen delete lapen ing than etlo Laso puthak pin yangbong APHLC song pen Chief Election Commissioner phan complain alo ipajir pomdo Laso long ke jongdun lake Model Code of Conduct hut Carbing Thomas Council CM pen chenglok EM MSC tum PNRDSI kamalong pen kuti krip ye tangka NC Vietnam adet kedam lake rara tangka ke panahok dam puta jongdun Lapu ke teacher situm bainong kilong le lapen krep jam asai kama tumta bainong kilong le lapen contractor atum bill kilong le Lapusana pura hut Carbing Thomas Council ke theki dingatum Vietnam ke dam lake tangka ke panohok dam puta APHLC song pen ningje thu Lapen inglong habar ki duatum polling station ka helo pena joksi ki sung ka chitong donang koklo Lasi kilometers hiniang bong polling station pedovek nang jiputa jongdun lo Lapuson voter pen amen kang thana ke BLO tumsi ki claim lapen latum ke inglong so tum kali Rat apong chuning lidera phita voter list along amen jogji bor idet puta birta long pusi pachini lasila hai tuma phan kelang chari ja phan kachuning ria lo along jongdu online pupena jog pinang anatum amen ke nangkili dundi lapen delete lapuson si amunit dokokta vote jog dunong yatum dokok puta than pachini pon lasinon ki bangji langani ilitum democratic way pen ilitum aron kachedan kachipa haivek japan voter list along amen kachi thabdun vek japan ta APHLC mai thu jai ka tharpen than pachin pon tribal kalidiat atum dak six schedule arlo kidolong le atum aphan nilitum amen polit voter list along pen amen than ji pulo nilitum bange power long le det lang apo election high un edet lang apo non anta amasi nilitum than da than long le det bom lu nilitum ke than ji pu ke pu arona teng men si ke than ji pu lo aman non bangke hala tribal kaliatum bangsi ilitum schedule tribe atum Khilonjia Ohomia atum lapen ke adivasi atum amen voter list pen than thuret bange non election ke damtang election hu theklong lo ke than ke dak delete pusi ke to delete ke than cancel lan ke alarm ke isivet lo muthe karbi atum ilitum chini nedermasi delete pusi popo ke than hala so alarm bang ma thadam oide amasi kado ita aning pum pedet le seta alama bangke itu amen si kang than thulu long ni non nilitum particulars ke nitum pha bom lo PS committee atum long and CC committee la pen ke LA committee atum long pen nitum hang bom lo
ko mat amen si kang than ma lapen alang litum voter ID lapen a polling station amen nitum panang than serak tu athima la ke serious alam la la kang than ge itum democratic aron ilitum election la long ron ga chedan ilitum hananga perem je phansi la ge claim la si ake ong dok pikatum elong adim bange bang inkoira throk pusu vote bidun long leder lo athema amen voter list long delete puge tok do ko voter list idea bange do lata voter idea bange do setal lata akam pi pedet lo abinang voter ID do lo te lage delete tanang ne lo lage vote pilong vek nang ji setan nona bange ulta thu lo voter ID do thu kok atum ta pi thu long le der lo hala ka vie tom bang si pi thu long rong lo che plang bang ye la sini litum la bang soalam ha election commission of India upon chief election commission of India upon nilitum chief election commissioner of India upon nilitum memorandum pini ke lolo by post pen si gelolo athemala athika port pen lo nai tum ke dam un eder lo poisa tanga ka be pen jo Delhi andam nai un eder lo la sinon ni tum by post pen si gelolo la pen la so kelolo nilitum ako ison pudun tu nilitum ka complain bangke la tum Karbianglong Autonomous Council la tum Model Code of Conduct violates PNRD a department of Poisa 14 crore kuti krepli a Poisa and that si alang litum enjoyment tour ke dam ha Vietnam ke dam bang foreign along rige dam long ke lage mission lo tuge itum apoti dunde seta hapu ke master tumba dormha ta pilong le lapen department a kapre ka tum du olang dormha ta pipe lapen ke tovar ta ve monit tum ki duk so kali contract atum abil ta pipe seta non ke alang litu e ki jui dam si kuti krepli a poisa labang thom kep IMAC tu CMEM lapen akapre MAC ka do ve bang thom kep atu kuti krepli alang litum mane inut la populate 50 lakhs la inut ka koros 50 lakhs dokai la ilitu alang litum ka koros la ta government a poisa la sini litum la ka oppose la pen lata non MCC mane model code of conduct ke do un hosi lage claim lage hinopik alam no la sini tu chief election commissioner aphan nitum opposition nitum complaint nitum pi lo News report Carbing Long Live ओवे किमिया तुम जसमेत आराकिया हॉर्मो मते ड्रग्स के चौपाई नंकी बात बोमा जोक पिनी केएसए दोंकामुकाम हेड ब्रांच तुमपेन चिपतिर पिपोंसी दोंकामुकाम रोंगसोपियालोंग एंटी ड्रग्स पुथाक आरमु चेजेंग पादोपोंसी चिरोक तोगामे तमे आरडी दोजोट पेन पादोपोंलो नॉन की थुरमिया ओविया तुम ड्रग्स के चोमते आराकिया हॉर्मो के चो अफाई नंकी बात पेगा जोक केएसए दोंकामुकाम हेड ब्रांच अमेफु लोंकिरी बे लपेन क्लेम रापेट आरी संगहो तुमपेन चिपतिर पिपोंसी बांसो एंटी ड्रग्स पुथाक आरडी दोजोट पेन चिरोक तोगामाई की पमान पोनालोंग आलोहिया मान पेन जॉनसन तोबी बिपुल मेक आर मासलाई दोंकामुकाम पुलिस आउटपोस्ट इंचार्ज मानव बोरा तुमपेन किदांगलोक पिनांग की थे किदिंग तुम चितोंग दुनसी ड्रग्स के चो पुथाक मते राकियो होर्मु के चो पुथाक पिनांग अन नॉन लो चार्ली बॉम अमुमार तुमफान आलोहिया तुमपेन थान पोंसी आराकियो होर्मु पेन चिपा हिलोवेक नंगजी पुसी क्लारडाक पेन थान तिकांगलो आहok ili tumakhai long sitame non ki thurmia ovi atum drugs ki chophai nang ki bat boma jok phere mimia ki so HIV ki so kilo tum sitame aphai nang bat piktang lo lasila hai drugs ki choboma tum aphan ili tum pa jok dunang ji pusi armu chejeng ki dama unahut sitame say no to drugs pini pen drugs chochelo drugs ki chopavir nang pusi
hang taram ponlu me judet pen aluhia tumpen drugs ke chopen munira kailong kupi koson ke plang poma lapen drugs ke isi phere meme abikar binong lupu alam pherangke thengno long pen karbing long ara phan ke than pon alam thile noneni tum arjupon sinang. Prevention is better than cure. Kalau isi first prevention lo, cuma itu awareness awi tentang itu, itu sudah itu ada. Masih apa sih ke dak kilo orang itu masuk orang itu. Masih anti drugs lo tentang itu, lo ada sini lo, laki ini, hormon ke culu laki okansi. Asal bangsa kami hala IDU kudo labang ke kahenonai bang lo injecting drug user labang ke inhut infected unit kenjong si laso drugs laso bi jong si cepat coy increase cepat coy lo tang te hala bang ka long lok lason si indang pon bompo lapen bisikoi ke la ingkan kepen ingkan ke cerca bang bong ata kere mimik laso marta ke aok avida intang kring lang kamata ta parlin parlo thekela latumbang ke hoitu tezunang lang people lason si tezun pen abisi mo bari po masih lason thak do bompo spread bompo pen laso sumartum si tame agal pendo di apiso mo enpo lason si laso kiso HIV tame indang pon bompo masih non awareness kini penseng kono masih tang si tame ke bang dilangan ya kami yes itu han isi lingket itu lang itu masuk program itu. Dong kamu kampen wiki be carbing long life. Rapatia longri sar habia mai hin pen patir pi ponsi patumi ku thepi LP school pathuak lamalong rek apir that thok ponlu bangso rek pir that ke thok ponang kok lake ningkan phopen iphong thok bom bang bomlu rek pir that ke thok nang kok lake umaha rapatia longri ke dwarat ki du ke boy daratum pir that mate sining recho ke thok chejirun eatum chitong dun pen chardong chardi dunote alanglita pir that aphan kache thok atheng lu pusi phirangkia thengno than pachini pon umaha rapati rek pir that ke thok along vomut vokan thak angthinanta mesen pusi habia hin pen phirangkia thengno than pon lasi pinninga ningkan ke chokhe me chodam meji pusi ningche pathe seroi pon lan parta hor kang thir kituna hut arni sopik bontala bangso kurusar hor kitun no pulote arve jangvekji jongsi pinninga sengkan chokle me chodam meji pulote ahok arveta jangveklo lasi pining sengkan ke amut chonpro asang chonpro jing chokle me chudam me pupusi than rega pithari thok lake ini tum jong sana chijun kali lage nitum kar bikur pho itum dak umhara patia long ria long ke doan lake tum kar bikur pho rat dake himidu jangre du hemplak du hemcher du anu tinta mane sinini choge repeat pe da so puthak sinini tum da laken tum an pining chodali tum ningkan pho bane phoi rega pithage thok du lasi tum pining ningkan pho ke chok pen sini tum pining rega pithak thok da ka bangke la hello non ke bangji la so aning kan phalam bilonon ke bangji ana bangke la dak habi siku pi basa pi rong sar arang basa pi tum pen ke dang lok non akumiti stame seng po amai stame seng pon po asi ato kan no ke duan stame mane la dak habi siku pi rong basa pi ke so komiti ke seng ponji aphan ke anutin stame la dak bangke chisik ke dang ponang po the la dak la som harapatia long ri la so ke claim ke dam long ka cherap dun akeni litum karbi hong hari sor lo mai hin basa min ninga rong pik Khironi pen mohanteron carbing long life
West Karbi Anglong Langmepi pu arong along kido Rangsina High School asai hemalong Langmepi KSA branch ken pen chipatir pi ponsi bangpharoi si so se HSL silapen HS asat langki unduna tumaphan karchopon Labang so melong aluhi sarpo man pen kachetongdun KSA tiripi kongchun bang Biswa Jyoti Teron chetongdun Melong alang li kaning ji ponalam theke kedam tanga seng kan penle langdam lo pulote pini ke parcel te sabangke bat ponchet lo pusi than pon non ki wang jilang abong mara tuma phan ke lapuson an so se pathek pari pon thujia phan pustame bor I pon thulang pusi pachini pon langmi pi KSA branch tumta lapuson an so se ki klem pon thusi pu an so se ke paching thu ponja phan pachini pon phirangke thengno ki than pona hudalam theke lapuson henlo Kevang jilang aport an sosesil tum chethan chimum pon bomlo protang te muning fita aku pining an sose aku puthore jala kemi mane sadlang ar ang thek kemi bang tum thek pono boksini nilise tamen ning thek pono labang afila jaga bang ke kadu ke betal tum bang ke karbilo charlia songlong nang chera bang che tudun protang to lake isi hampang kaching thu deji phan mang langtha langmi branch committee ben ni tum patiru ipon lo ladak HS la pen HSLC ki undun abong mu martohan nilitum karchu amai bang dengpon eglo la da karchu det putali ilitum la education awareness la sobu thakla nilitum kachu hapona teng nilitum KSA long central committee ben ajhaga sir general secretary bustame nanchi tongdon la pen dipo district committee alang litum bustame nanchi tongdon pen mesen la da pining la da HS la pen HSLC ki undun tang abong mu marthan alang litum aning kaparung anse aprang kapabor I logo charlie kapaching thuri phan alang litum jumisen alang litum pen than ponsi elada pini mai along arding nang piduno alang litum Khironi pen mohanteron Karbing long live Pini abirta kala ponsi kang ton poniglong kardon